ngasi nungtin phongkiba pawse Paujal News Service tagi lokhatcharaga mayamgi mafamda pawdam jarongge ahanbada Union Home Minister Amit Shah na ngamkai sambal khari haibasu kuki taba mafam sing kanthok labra agency Prime Minister Narendra Modi na luchingba BJP lengak asigi ahumlak suba tamgi Modi 3.0 semkibagi ahanba numit chamani surakpagi thoramga mari leinana Union Home Minister Amit Shah na Manipur gi irang loisinaba hotnabaga loinana Indo Myanmar border da ngamkai paring sambal khabagi thabak kilometer kunthra rom loisile walhauriba singsu loisinaba ayaba pikre haina ngarang khaktang Home Minister na pongdokkhruba matung Manipur gi kuki taba mafam singda sambal khabagi thabak lephankre haina National TV Channel News 18 da phongdokre Home Ministry gi special source dagi phangba awangba thaki paw amagi matung inna Home Ministry gi official singa mifam ama pangthoklaba matungda Kukina khundaba lamsingda sambal khabagi thabak ase konna irang loiraba matungda khahanbaga loinana atopa mafam singda thabak makha chathanaba warep lawkhibani haina paw asina palli Kukizo organization singna sambal khabagi thabak ase free movement regime da akaiba pibani haina phongdokkiba laikhrabani ngamkai gi paring da sambal khaba lepagi khongthang ase ngamkai paring da leiriba kuki purup singna thinglakpadagi lepkhibani kuki singi demand aduda center na nakoina na ayaba pithok lamba yabagi akibasu leiribani adumakpu Manipur gi awang thangba maikaida sambal khaba loisingani haina Home Minister na BJP gi PM Narendra Modi na luchingba lengak asigi ahum suba tamgi numit chamani suba da phongdokkibani Kuki taba Manipur gi ngamkai da naron da changlakpa narco terrorist sing thingnaba sambal khabagi thabak yengsinnaba center na khanghankrabani adumakpu Kukizo organization singna sambal khabagi mayokta leptuna mafam aduda thabak suba lakpa miyoi sing changhankidabani Manipur gi district manga Churachandpur Chandel Teknaupal Kamjong amasung Ukhrul asi chawrakna kilometer 349 dagi chamri fawba sangna Myanmar ngamkai ga tainaribani Union Home Minister Amit Shah na Modi lengak asina ahum suba term changlaktringay gi mamang ani suba term dagi ngamkai paring asi section na thamduna mapan dagi illegal immigrants changhalaktana ba honari haina kayarak hanna phongdokrabani center lengak na ngamkai paring da chambal ningthing na khaduna thamnaba wafam kaya phongdokpa laikrabasu Myanmar ga India ani ga gi marakta FMR chanahandana ba phirep lawkhre India gi internal security amadi demographic structure da ahongba laitanaba sahi asigi February thada central government na sambal khabagi thabak asi paikhatpa hokibani Union Home Minister Amit Shah gi social media account X ta thadorokpa post amagi matung inadi Indo Myanmar border gi kilometer 1993 sangba ngamkai asida lengak asina sambal khanaba warep lawre ngamkai paring asida ningthina yengsinba ngambaga loinana petrol truck amasu thamduna ngak selagani ngamkai sambal asigi apunba asangba asi kilometer 10 romde sambal khaba loikre masigi matakta sambal asida pilot project oina hybrid surveillance system ISS asi hapnaba thabak chathari haina phongdokhiba laikhrubani atopa paw amada social media da CM Cheirubu Singh phaba hore Facebook amadi tongan ba social media gi platform da Manipur gi Chief Minister N Biren amasung atopa miyoi singda thaksi khasi yaudana imung manung taba nungai taba wahai kaya sijinaraga jaiba amadi ngang basakpa singi mathakta police na drive sathaba haukibaga loinana miyoi tara hena police na phagat kre hairi police tagi phangba paw amagi matung inna Manipur police amadi cyber crime na tha amachupna social media platform da Chief Minister yauna miyoi kaya da chaiba amadi aranba paw sandokpa miyoi sing phagat naba drive sathaba hore tha amachupna chathagadaba drive asigi matung inna haukiba numit kharani asida CM bu chaiba amadi ngang sakpada chenaba miyoi tara hena police na phagatuna jail da thamkre miyoi khara amana phagat naba koithi thiri haina paw asina makhatari atopa paw amada santi thamnaba Meitei amadi kuki anigi marakta wari sanari hairibadu kanaga sanabano Congress mamang sahigi me ahumdagi kulai matik chana paiba kuki militant singna chatarakliba langi manung channa inau nauna chahi sigi September tha horpadagi drone bomb attack chatabata natana missile kapsilaktuna miyoi anigi punsi longkraba asi phawbada state amadi center lengaktagi miyamna wakhal tagadaba wafam amata phongdoktana chamamna handuna thamli haina Manipur Pradesh Congress Committee gi working president KS Devbratana phongdokre
BT Road Talaiba Congress Bhavan da Pangthok Paumi Singh Unabada Mahang Nahai Ngarang Union Home Minister Amit Sahana Narendra Modi gi ahumlak suba lainga ki ahan banumi chamani suba numit kamari lainana Congress ka unaba amada Manipur da thokliba irang asi loisinaba Meitei gi lusing amadi Kuki gi lusing ga wari sanaba hore hairibadu karam lusing no miyam da mamut tana khangan biu Meitei gi oinasu tongan ba civil society organization lay Kuki gi su tongan ba lupsing leibana maram oiraga wari sanaba hore hairibasigi chapchaba khudam changdam aikoina amata khangba leite BJP gi ahum suba tam asigi haurakpa numit chamani subada Manipur da thokliba irang asi santi oina loisingani haina phongdokiba wafam adigi ona tainabada Kuki lusingbasinga Meitei ga wari sanaba haure hairibase karamba maikaidagi pusilakpa wafam no hangki mahakna makha taraduna Chief Minister Secretariat ki NGO free na khudyak piduna Manipur da ningthina train torba Kuki khulai paiba chamapan rom naronda Myanmar dagi sangsin lakre haina cherol amada thadokkiba adu matangda Manipur lenga ki maikaidagi Chief Minister DGP amadi mari leinabasingna wafam amata phongdoktuna leiriba asi tasengna chumlaba wafam la cherol adugi matung ina social media da pau hablakpana maram oiraga Singya Tamyada Lazariba Miam Akiba Pokhaliba Asi Lenga ki Maikei digi sengdokpagi wafam Leitriba Asi Karigino Hangladuna Paliba Lengak Asigi cyber crime aduki matik chaukatlabani Karigumba Chief Minister Amadi Lenga ki matakta wa khara nganglubagi damaktadi khudakta phaba ngamlaga tha asigi tara tarukta thokiba Kuki terrorist sing changsilakre hairiba warol adugi haurakpham hauchik phawba thidoktriba asi karigino hainasu hangki Atopa pau amada Khul ngakpasing na khul ngaktuna lehauraga aikhoi punna Delhi da chalaga khongjang chingsin bagi tangai phadaba lagle Sahi khudingi pangthoklaga lakpa khongjom turel langban haisoi katpagi thoram adu ngasi khongjom war memorial trust amadi diamond radio ani na sillaga pangthokre kuntramatoi suba langban haisoi katpagi thoram aduda saruk yakiba miyamna khongjom turel da hai lei katlaba matung langban chara tamki thoram aduga mari leinana trust asigi president su oiriba hanagi minister M Hemantana hai Meraiba ki damakta thawaina pontha pikraba athobasingi mafamda langban chara tambagi thauram ase sahi khudingi pangthoktuna lagli thauram asi pangthokpagi maruoiba pandamde matamdugi athoba ipa ipu singi mathauna maringjel adu macha masu oi ngasigi mirol aikhoina khudung inba ngamnaba amadi ikai khumnaba utpani Haujik thokliba Manipur gi lan asi mairikpi dagi maijaubi haurakpa haibadu oire lal asi matam chana loisinba ngamhodaba maramna ngasidi thokliba lan asi thatra taruk phare Manipur da hauriba ihau asi center da karigumba makhal amatagi akanba sapu pibagi mami taraktaba maramna aikoina changsiliba ihau asi handokpa mathau tare matang asida khulngakpasingna khulngaktuna lehauraga aikoi punna Delhi da chatlaga khongjang changsin bagi tangai phadaba lagle haina mahakna makhatana phongdoki Amaromda Wangkai Mairaba Memorial Trust amasung Ningthemsa Ningsing Lupna Anglo Manipuri Lanjauda Saruk Yakiba Athobasingi mafamda Langban Thagi Haisoi Katpagi Thoram ngasi Khongjom Tengol Leikaigi Khongjom Turel da pangthokre hairi Atopa pau amada Irang sigi waroisin puraknabagi damakta tha asidagi lamdam sigi yellow purup singi luchingba singa wari sanaba horagani YK Dhiren United Committee Manipur UCM gi President YK Dhiren na haikre Irang asigi waroisin ama puraknabagi pandam da chatliba tha asidagi lamdam asigi yellow purup singi luchingba singa wari sanaba horagani Kumza 2021 gi June 18 da Manipur gi apunba saktam ngaknaba changsin khiba ihauda thawaina pontha pikraba athoba singi mafamda langban haitha leitha katpagi thoram kekrupa ta pangthokhiba aduda wafam asi phongdokladuna mahakna hai lamdam asida thokliba irang asi center na illegal chin kuki immigrant singi mateng pangsinduna chatharakpa aronba lalongi saruk amani haibada haimanba thokloi irang asida government of India na tumin na yengduna leiriba asi kari wakhal leibano haibado mayek sengna takle punamak oiduna su lan asina lamdam asigi laibak lepkadoribani maram aduna Manipur kahenba yaroi aikoi maithiba yade haiba phirep asi chetna lobaga loinana lal asi mai pakna lan thengnaba mathau tai lan asi mai pake hairabadi lamdam asi nungsi sanana khundam minaraklaba yellow purup singi marakta singchep tharakliba kaya asi munna khangminaba amadi aikoi punna amata oina lepminaba mathau tai
Chin Kuki illegal migrants sing asina matam amada Meitei singi pukchel chawbagi khudong chaba lawduna changsillaklaga singi lamsingda khunda sillaklaga ngasidi makhoina oina yellow phurup sing tanba horakli Makoina Satarliba Lan Asidi, Manipur Asimache Tana Tugairaga, Makoigi Oiba Tongan Balebak ama Semge Haibani, Makoina Mangliba Manglan Asidi, Meitei Singna Ladiba Makaidi Mang Paunabu Oitokloi, Irang Asi Ahanba Amadi Aroiba Oina Namta Hodrabadi, Lamdam Asida Kundariba Yellow Puruk Kudi Makta, Kurel Ama Adumak Oiduna Legani, Maramasina, Meitei Kaktanatana, Lamdam Asida Kundariba Yellow Puruk Kudimak Wakal Munna Kantaba Matam Yore, Lengak Nasu Atuba Matamda, border fencing Tauba Loisenba Amadi, Lamdam Asida NRC Sananduna, Mitop Sing Kandoktuna, Masa Masagi Maramdamda, Report to View, Amaromda, Hosik India Lengaka Su Sanariba Kuki Militant Singna, Sugi Wangmada, Apabamakalgi, Kulai Kaya, Paiduna, Meitei Misam Kayagi Punsi, Amasung Lantum, Nakpagaloina, Manipur Kaidana, but Chapchaba Tabak Lokat Kadavani, Haiki. Ngasi Atoba Singi, Yatapam Oriba Kekrupata, Atoba Singi Mafamda, Langban Haita Leita Katkiba Aduda, UCM Gimaru Batomi Sing Amadi, Tongan Balup Singi Mui Singsu, Saruk Yaki. Atopa Paomada MMTU na Sangsiliba Miteibu ST lista Chanaba Kongjang Asida, Lusingba Kaya Leptana Unabagi campaign Chatari. Miteibu Indian Constitution gi ST lista Chananduna, Puruk Asiki Hindagi political, social, amadi economy rights nga u haiduna, Meitei Tribe Union MMTU na Sangsiliba nationwide campaign gi saruk amo oina India gi maru eba political social activist amadi lining gi lusingba kaya leptana unaduna campaign chathari haina MMTU gi organization takelambam parijatna thadrok pachirol amada hairi Zero Sina Makhatari Badi, campaign Asiki Manung Sanna, National Commission for Minority Gi Chairman Iqbal Singha, Lalpura, AICC Gi Northeast in charge, Girish Zaha, social activist Remy Desai, Unaduna Kongjang Asibu Sogat Pinaba Amadi, Yahan Binaba Taksin Kray. Campaign Asida Manipur Dagi Hokiba, Sikh Kiluchingba Amadi, social activist Amrit Singh Pawana Chauna Saruk Yabiri, India ki Sikh Luchingba Kayada, Meitei Singi history amadi culture mayek seng na taktuna ST lista chanpham thoi haiba phongdokre. National Commission for Minority ki chairman Iqbal Singha Lalpurada Meitei Singna ST lista chanpham thoi haina paudambada mahakna maikai dagi su Meitei na ST lista chanpham thoi haina phongdokpaga loinana karigidama Kuki Singna ST lista chanduna leiraga Meitei Singna ST lista chandribano haina phongdoraki loinana kudakta mahaki secretary da marikchumba report ama ikhalaktuna thakinaba khanganki social activist Remy Desai unabada hojik Manipur da tangdu laita dana leiriba asi hana tangdu laita ba puraknaba punno khona minikisi Meitei na constitution gi ST lista chanba haibasidi Meitei singi birth right ni masida kanagumba kanglup phurup amatana yetpham thokte mahak masagi oina Meitei amasung Kuki Jau singi maramda yamna munna khangi haina phongdorokpaga loinana makha tana punna chatminasi haiba wafam phongdoraki campaign asida saruk ama oina political gi oiba mioi sing unarakpada AICC gi Northeast in charge Girish Zahasu unaduna Meitei gi ST gi matangda paudamki Girish Zahana wafam asigi matangda AICC gi President Malik Arjun Kharge su unanaba appointment athubada sillaga piraklage haina phongdoraki AICC gi maikaidagi su Meitei Singna taliba demand asi khanaduna pumnamaki phagadaba yenglaga tauba yaba pangba yaba mateng pumnamak pangani haina thajaba piraki MMTU na Girish unadringai mamangda MPCC gi President Megachandra amadi AICC gi member N Bhupendra unaki hairi matangda rimta numit tare ni laikan narba matung sanjita Leikhidre Rims ki ICU warta tha asigi tarani thoidagi aruba phibam da laikan narikibi laisram ningon naurem ongbi sanjita mapuroibagi ming Deepak numit tare ni laikan narba matungda hospital asida ngasi nungthil Leikhidre Manipur da thokliba irang asiga mari leinana tha asigi taramathoi gi numidang pung taramathoi rom taba matamda mahiroi amadi miyam gi khongjang changchen bada security personnel singna kaplakiba tear gas ki manamna maram oiraga Pibam sadabadagi hospital asida mathangi numita pukhalakibani mahaki tha mapan naupuriba angang adu tha asigi tara marida Leikhidraba matungda ngasi mamasu laikanaba ngamdana Leikhidabani hairi